تعرفوا باللي المنتج كاع المصافي نتاع الجزائر هو 30 مليون طن في العام. في 30 مليون طن في العام هذه كاين 11.5 مليون طن اللي هي انتاج نتاع les benzines، les essences والغازوال، والشيء الاخر c'est les huiles et tout ce qui s'ensuit، les dérivés. La consommation، الاستهلاك نتاع البنزين و l'essence والغازوال نتاع الجزائر تقريبا 15 مليون طن في العام، ونتجو 11 مليون ونص طن في العام، ونستوردوا 3 ملايين فاصل 5 طن في العام. وهاد 3 ملايين و5.5 طن في العام تساوي حوالي 200، تساوي حوالي 2 مليارات دولار في العام. الحشومة علينا، عندنا البترول في بلادنا ونصدروا ونجيبوا، on importe les essences، les benzines، و l'outil كاين هنا. هذه ما تدخلش في الراس، هذه ما c'est pas possible. سمحوا لي على العباره، mais c'est pas bien ce qu'on est en train de faire ici. Il faudrait changer de vision. Il faudrait changer complètement. C'est pas un chantier n'importe lequel. C'est un chantier particulier sur lequel on doit mettre tous les moyens pour qu'on puisse s'en sortir. Je voudrais qu'en 2020, il n'y aura plus d'importation. Il n'y aura plus d'importation des essences.